Hani hajat to na lamsogo ani welcome Vishnu Tripasa channel lo hani hai naron bagai lain interesting video hai ke ba wana ma sengsa video to hoi ma pakya narok no koi man bai khana Bikram Kishore Jamatia khoroksa behik besa bai ya khoi thamjak mani ulo balai ne bonim birman kalaijak ai ke ba hor kuthuk jorawo rodo asogoi boni bihik ni mang pli foto kanai rodo boni dokumen daw akorok puran ciri kelang jabai ka kokha ani busano nango ang tabo honai joto lokorok ni thanio abo social media wo viral ung tomani bisiting hai seng ngalai mampi wonai borai bihik ni mang ke Rumika Jamatia para ke kila para ketal honjago bon bihik nimong celani mong ke Bikram Kishore Jamatia para hangkai anda sora Tingoria Ampi Nagorni Bisingo Kalayo abo belai ne wana mang sengsa kobor hai ini thangka bo boni dokumen daw na ke hai ke ba boni bihik ni mangpili nok kanai kotna no road botok rodo ekdom kalaijak kai kobor hai ini chongka ke abonon koinan musugo chini tiprahas chini lokorokno hoda kororok ni borokno o mangpili no goi o problem no solve khaina bagai sana ang nangla ha ani besa asuk din kotok ma ang tor wilor wi toy phela ani besa no ang nangla ho ani besa no ang nangla ha ani besa no mai kang thui paisna ani besa no ang nang jekma ani besa nang ang lengka nang ani besa no ang nangla ha kubui nangla ani besa rasin naji ang omore sonkat hoiti ang jeros khaimen hoiti pras sujak ni omo ang de tabok di susui omo advance bu ang susui na ya haisi borok di susui ani to ba ration card to ba ration card hosna I card omo trok ba pura tukra khajak khaisi char tukra khajak au korong ang saya ang bo kathang tongkhia ang buhi be halai lang hai bana wina mana hiwa sawina ang o korong ang saya tabok thung kok masana ya puran ration card to ba borong o kajak ani I card Aadhaar card ni bani je document tong mani thong kri khani kagos bani tama kagos tong jotono sibai je haisi le thong sui jak na je proman tong haisi ani o saki tong haisi thong sui jak le tukra rang sasi sui jak ano rang sasi phunong mau rang pojonto sui jak mo ang de sui tama ani document ang bake sui manai ba ani document ang bake ka sui mana joto takutoi bohuk song joto nai bai haisi ani document ang sui la hangke ang si cover ngai ang sui ya joto no khunu ang takutoi bohuk song joto no khunu ang omo sui ya mutai ni kosam jara ang kristana buspuri thong mutai nang bisas kai kristana phusuna tondorma punya ang khagya thong mutai nang khonjawo le ani asu document ke sui ang no ro jawo afan ang sojo khawe halai phina hiwa sawi ang na phina hiwa sawi ang pura kok ang bono saborok kiska ka ni kok se salai hata bokhe ano nala hangke biti saifa thuisnai pha samrai mala hangke pura sujisnai thuisnai pha hin kok salai ha angle ani buhina ang kagani kok saya haisi ani buhina ang hajago pura document ani susui jagle baini thung kagos ale tukra khaijak hi baini ani kaisisa kagos kri kahang kri ang pura nangla ha ani besa asuk din kotok ma ang tor wilor wi toy phela ani besa no ang nangla ho ani besa no ang nangla ha ani besa no mai kang thui paisna ani besa no ang nang jekma ani besa nang ang lengka nang ani besa no ang nangla ha kubui nangla ani besa aisa jamatia omo para ketal kami ni wo nuwa bari wo ani besa new life school pore tong rai mol so ani besa nang jekma nang ani dokumen nang pura sui rola ha besa no so ano ang ba group dikhala ha ano voice record pojonto rola ha borok ani besa no ang nang jekma ani besa no nangla ha ang besa no nang ang main asol ke besa no sinangla ha ang ani besa nang mai ka ang thuipa paine no bu ang jekma no ani buhoi ba ani o kifil phalang tung buhoi besa jotto no ani o phaibe jalang tung ani buhoi ani busa taku buku ra asa hai ani bangwita sasdi ani buhoi busa ani jotto ni bangwai ang nangla ha ani buhoi bu nang busa bu nang ang jotto no nang ani buhoi ba ani family wang ka hangke tong musu bakra thime ya kola pura no lengka haya hola ani buhoi busa ano jotto ro phaibai sidi ani buhoi busa no ro phaibai sidi ani busa no nang ha ani buhoi no nangla ha ano ro phaisdi
rofai si de ani caya de bul de joto no seibai si de ani nangla lengka nang ha ani buhi besano ang nang hai si nanggo ani buhi besano nang hai si bornai ang lengka bornai hai si ani buhi besano nang ani rumika jomati ang lengka hajaga ang nang hai si maya khang thiko pai ni ha ang nang jekpa nang ang ani buhi besano ano maya khang thiko pai ni ha ani buhi besano nang Nong loko sok diri inglang tung joto no bisar khalai si an buhi no nang borok skaka ni kok mung si sai tong ha ang pura cover ni pai ha ani buhi busano ro phai di hai si ani buhi busano ro phai di ani buhi no phai di ani buhi busano ro phai di hai si ang nang ani buhi busano nang joto nang ani buhi busano ro phai di